I'ma read your memo. Make up your mind, uzungabawo yomokhelo xa bekuza bayithini le nto, tell them yimfihlelo balindele iskandalo yithreat ngudinero. Bazi bayithini le nto, phofu ke yimfihlelo media kwayenza sense plus nawe ngidinga imemo asikapthet melo thanda ufika ngomokhelo andikufuna uthi imedia mityhuta ifane nawe eliyelo tekubuyelezwe ezweni apho kuhlala khona isifebe siyakoyika uyimfeni ahlali nawe nonuka isipenqe nonto bunganxenye edlala uthi ufuna ntoni savana simbonaka ntoni nagana nomntana unuka ispress evamba Say, woke up on my bed with uzindle nomnye girl inempinzamo uselideshi with a couple other guests ayenzi sense vuke mhlawumbe ubuso ntsala ivest in fact leya yo fact xa ndiyiphupha ndilele vek the xa ndifike ekasi ndithola usibuthi uphethe ujack kuthiwa ziyabili into isedeft ismoke itrans ayinages ayimes same time ndicinga ibhura ndisenda itext at least uspane erenki nxa ndimjonga uthi yi-invest ayenzi sense.